Хамаге салам, гультехравая костоис, я на сез валямбарге. Бляманки сез мебель талеш, что приехал мамо, логи учрегенсис, я не базар, мо базар юреш, галете сот училер, у нанташ харас фат сез мебель. Буны ечима десизге, маф байдафна, ярдам берада. Дукон 2 қабаттан иборат болып, умуми майдоны 1,5 мин квадрат метрді ташкел қалады. Бұ ерді нафақа Дафна ва Айко мебелларыны, балки Европадан келтірілген пол қопламалары, ұнан ташқар ешіклеріні харит қылышыңгіз мүмкін. Бір қарышты көршіңгіз мүмкін ке, бұ ерді код ассортимент тағдым қылынген. Товарларыны, мақсулатыны көплеге қарамастан, бұ ерді хаман арсы мантиқи ва тоғыры жойлаштырылген. Көрім тұрыптыке дизайнер нафақат ташқы көрінішке, балки мантиқи жойлашыке хам этібар берген. Келін хамасыны батасыл көріп чықамыз. Бұ есі задор ешіклері. Бұ Россиянин... Келін хамасыны батасыл көріп чықамыз. Бұ ерді көршіміз мүмкін ке, задор ешіклері тағдым етілген. Задор ешіклерінің өзіні сұфатлилігі ва чидамлилігі білен жүдәе машғұр құсопланады. Масалан, мана бұ оқ ешікіні өлсек. Механизмі жүдәе мүмш оғышленген екен, чүнке беймалал өч алдым бұны. Ішкерсіге кіріп көрсек, бұ ерді кішкені кені қона яратылген. Яни бұ ерді торты ешікіні көршіңгіз мүмкін. Өзіңгізге мақұл болгенін өчіп көрсәңгіз, бошқа қонаңге чықшыңгіз мүмкін. Задор компаниясы Россияның ерек компаниялардан бірі қысапланады. Ва ұларының азаліклер үшінді ке, өзінің ешіклеріні Европа үшкіналарды ішіліп чықаршады. Бұ ерді көрішіміз мүмкін, ноудайты равішті тағдым етілген екен. Яни, сіз беймарал орқа ва олды таманыны көрішіңгіз мүмкін. Жүдәем сұфатли ва үмшоқ үшіленген екен, әне беймарал өтшіке хам құлай. Әнді әсі, пол қопламалары торсы толығыра малыматке еге боламыз. Бөрді көршіңгіз мүмкін, қар бітті пол қопламы өз малыматке еге қайсы дәвлетті әшіліп чықарылгені, вазны өмін ташқары бойық торсы малыматыны бөрді көршіңгіз мүмкін. Хоп. Бұ ерді нафақат Россия дәвләті дәшіліп чықарылген, бәлкі Европаның, Германия, Польша, Турция дәвләтлерді шіліп чықарылген пол қопламларыны көршіңгіз мүмкін. Ұнан ташқары, Дафна Флорингнің ең көтті ерек қамқорлардан бірі Кранотекс сопланады. Кранотекс Европаның ең ерек пол ламинантлары шіліп чықару үші компаниясы сопланы, өзінің сұфаты, ұнан ташқары, чырайлы текстурасы білен ажыралып тұрады. Яна бір қызықарлы факт, біз қам Кранотекс компаниясы білен қамқорлық қырамыз, айнан Кранашпан мақсулатыдан мебел ішіліп чықарамыз. Бұ ерді нафақат мебел, пол қопламалары, ешіклерден ташқары, мана бұндай чырайлы декоратив гүлларыны қам сатып болшыңгіз мүмкін. Қызықарлы китоплар, ұнан ташқары үйпшоқ плетлар, ва мана бұндай чырайлы декоратив элементлер қам бар. Бойсы, біздің мекі столымыз, ұл сізнің айнан іш құдудыңгіз үшін айнан мас ечем қысапланады. Бұл әсі біздің Алиса тумбамыз, ұл функционал қысапланы, нафақат үй интерьері үшін, балки дуконыңгізге қам мас келеді. Бұл әсі наш шезлонғы, өзінің ұсық күнінді қоғызыны олдыда маза қылып дамол үшін мақұл ечем қысапланады. Оның іплары джинсы матосыны естілетеді. Бұл әсі кросы стилажы. Бұл нафақат үй интерьерді, бәлкі дуко интерьерге қам мас түшеді. Яни бұл ерге өзіңгізінің мақсулатларыңгізінің жойлап, чырайлы тағдым қылсаңгіз болады. Бұл әсі Челси ором күрсісі. Бұнда маза қылып қордығы қылсаңгіз болады. Енді әсі мебеллер тағдым етілген қават кетшіңіз. Әне кеттік. Біз есі мебеллер тағдым қылынген қабатке етіп келдік. Бұ ерді көршіңгіз мүмкін, мебеллер түрлары бойынша зоналарға бөлінген. Яни отау қоны, ош қоны, балалар қонасы, ұнан ташқары мехмо қоны үшін мебеллер қарит қылышыңгіз мүмкін. Бірінші интерьер қонасыда коридор үшін жамаларыны көршіміз мүмкін. Бұлар Z, Chelsea, Classic, Karina ва Grace жамаларыдыр. Үйіңгізін ішінам ба сарам жон сақыламақшы болсаңгіз, бұлар сізге жүдәем аз қотады. Шузи, джавоны.
Oyoq kiyimlar uchun moslangan. Bu esa bizning prima tryumomiz. Artumbasi haqida ko'p gapirmasa ham bo'ladi, chunki o'zingiz ko'rib turibsiz. U o'zini maftunkor ko'rinishi bilan uyingiz husnini boyita oladi va sizni xursand qiladi. Bu esa xaudini aylama javoni. Bu sizga nafaqat javon sifatida, balki oyna sifatida, ilgak sifatida. Undan tashqari, yozuvlaringizni qoldirishingiz uchun doska sifatida xizmat qiladi. Agarda turmush o'rtog'ingizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, origami to'plami bu siz uchun eng yaxshi tanlov. U trimo, shkaf, karavat va kichkina tumbadan iborat. Uning afzalliklari shundaki, bu yerda karavatda simsiz quvvatlagich, yoritgich, undan tashqari USB portlar bor. 4-chi interyer xonasida esa yo'lka kitob javonini ko'rishimiz mumkin. Kitoblarni sevsangiz, yo'lka oldidan osonlikcha o'tib keta olmaysiz. Lilonger tumbasi noodatiy dizaynga ega bo'lib, sizning interyeringizni yanada chiroyliroq qiladi. Undan tashqari, bu yerda ofisingiz va uyingiz uchun xarmaxal kreslalar bor. Va mana o'zimdagi gamerski kreslo. Dasmollash uchun doska qidirib yurgan bo'lsangiz, qidirishni to'xtatsangiz ham bo'ladi. Ayko dasmollash doskasi. U o'zining ixchamligi bilan juda ham qulay, ya'ni doq qilsangiz, polka sifatida bo'ladi. Undan tashqari koordinalari bor ichida. Kiyim qo'yishingiz mumkin va tumbochkasi. Bunda esa doskani yig'ilmaydigan turini ko'rsangiz bo'ladi. Uning afzalligi nimada deb so'raysizmi? Javob oddiy: yuqori sifati va narxida. Undan tashqari bu yerda bizning yangi Moon stilajimiz bilan tanishsangiz bo'ladi. U o'zining noodatiy dizayni bilan juda mashhur. 2-chi zalda ko'rishimiz mumkin turli xil modellarimiz taqdim qilingan. Bular Level va Mavami jurnal stollari, Fluffy yumshoq kursilari, Slate tumbasi, Regatta stilaji va albatta Kate jurnal stoli. Slay tumbasi haqida to'liqroq gapiradigan bo'lsak, uning g'ayrioddiy tashqi ko'rinishini eslab o'tmasak bo'lmaydi. E'tibor bering, oldi tarafida to'lqinli naqsh bilan bezatilgan va u qayerda bo'lmasin, e'tiborni tortadi. Bu esa loft uslubida ishlangan kech stolimiz. U sizning ofisingizga juda mos keladi. O'rindiq olaman deb yurgan bo'lsangiz, Globus o'rindig'i siz uchun yaratilgan desam aldamayman. E'tibor bering, uning konstruksiyasi odam anatomiyasini hisobga olingan holatda yaratilgan va sizga faqat madaniy hordiq emas, balki bel davolashda ham tibbiy yordam ko'rsatadi. Bu yerda esa Fitzko Hoker bar stollarimiz bor. Ranglarini o'zingizga mos qilib tanlab olishingiz mumkin. Qulayligini tekshirib ko'rishingiz ham mumkin. Undan tashqari, bu yerda bizning tower stilajimiz bor. Buni ham kitoblar bilan yoki dekorativ elementlar bilan boyitsangiz bo'ladi. Bu zalda biz ishlab chiqazadigan oshxona stollarini ko'rishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bizda 10 dan ortiq xilma-xil stol stullar bor. Ular ichida sizga mos bo'lgan stollarni tanlashingiz mumkin. Keyingi qahramonimiz bu butterfly stoli. Buni o'zingizga xohlagan, yoqqan rangni tanlab olishingiz mumkin. Bu esa wave stolimiz. O'zining rangi va noodatiy dizayn bilan ajralib turadi. Juda ham yumshoq va qulay. Keyingi stolimiz korpus stoli hisoblanib, uni ham dizayni noodatiy hisoblanadi va o'tirishga juda ham qulay. Oxirgi zalda esa ofis yoki uy uchun juda kerak bo'ladigan ish stollarini va javonlarni ko'rishingiz mumkin. Direktor uchun yoki bolangiz uchun stol xarid qilasizmi? Ikki holatda ham siz mamnun qolasiz, chunki sifat bizda birinchi o'rinda turadi.
Bu yerda esa Transformer jurnal stolini ko'rishimiz mumkin. Hozir ko'rsatib beraman. Buni ichiga joylaymiz. Va kichik hajmga keltiramiz. Marhamat. Yana bir e'tiborga sazovor narsa bu albatta dala hovli uchun to'plamlarimiz. Har bir to'plamimiz bir-biriga o'xshamaydi va o'ziga xos tashqi ko'rinishga ega. To'plamlarning yana bir afzalliklaridan biri bu ularning chidamliligidir. Bu to'plamlar bilan siz quyosh va yomg'irdan qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Bizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Hammaga xayr.